Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sanak, basuo baliak awak di Dapur Erni Masakan Padang. Kini awak mambuek masak samba randang. Ko bahannyo sanak. Action. Ko santan, kacang, ko bumbu randang, lado giliang, lado merah, lado kutu, bawang merah, bawang putih, dagiang sakilo, kantang, kantang ketek, daunnyo, daun kunik, sarai, daun asam, daun salam, sipadeh, langkueh, pamasak, penyedap, ko ketumbar, ko peka, kulik manih, buah palo, jo munggu. Nah, diabuih kacang lu yo sanak. Sampai ampuak. Nah, malaki kacang nan ampuak tadi sanak, dimasak jo santan ko sampai tamiak. Nah, malaki santannyo baminyak sanak, digiliang bahannyo yo sanak. Nah, ko sarai yo sanak, digiliang aluih. Nah, ko katumba sakali digiliang sanak. Nah, sipadeh langkueh ko digiliang dari sanak. Giliang aluih. Nah, ko sipadehnyo. Giliang aluih yo. Nah, ko bawang putiah yo sanak, giliang aluih lai. Nah, ko lado kutu sanak, digiliang lo, giliang aluih lai. Nah, bawang merah lai sanak, digiliang aluih. Nah, diaduk yo sanak. Bumbu tadi yang lah bagiliang tadi sanak. Nah, ko daun-daun tadi yo sanak, daun asam, daun kunik, daun salam. Disaik aluih-aluih sanak. Lagi lado sakali, lado giliang. Daun-daunnyo sakali. Nah, masuakan daun kayu manih tadi, munggu, diaduk baliak. Satantang ketek, sanak. Masuakan penyedap, sanak. Bumbu randang lai, sanak. Ko karambianyo ko 2 kilo ko sanak. Nah, masuakan kacang lai sanak. Nah, lah masak randang wak sanak. Kalau wak ingin sanak randangnyo itam, sampai 5 jam atau 6 jam masaknyo. Nah, iko ndak sampai itam randangnyo sanak. Kalau sanak ingin itam, sampai 5 sampai 6 jam. Nah, jan lupo sanak like, komen, subscribe. Tunggu video selanjutnyo.